Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, trainings kan mga teachers sa Naga para sa National Learning Camp nagpapadagos. Pagpreparar sa mga drug cases kang Naga City Police Office mas magiging mahigpit. 10 personahe kang Public Safety Office, deputized agent na kang Land Transportation Office. Naga College Foundation Women's Volleyball Team as in NCF Archery Team kampiyon sa National 2023 Prisa sa Zamboanga City. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapaghatod Bareta. Mga maestra na nag-volunteer para sa National Learning Camp digdi sa siyudad ng Naga, padagos na nag-a-attender ng seminar. Aramon naman ang kompletong details report ni Melvin Machado. Nasa ikaduwang aldaw ng unya na pinagigibong Division Capacity Building kang Naga City School Division na pinag-aatindiran kang 250 teachers halis sa 12 eskwelahan sa syudad na voluntaryong matukdo sa mga grade 7 as in grade 8 pati na sa grade 1 hasta grade 3 sa gigibuhon na National Learning Camp na mapuon sa Hulyo 24. Suzuki Education Program Supervisor as si National Learning Camp Coordinator Noel Balares pinag-aadalan digdi kan mga maestrang format kang pagtukdo asin ang seda mga aktibidad para sa mga kaakian. Ano ang format ng lessons? Ano ang mga activities for each hour na dapat itukdo? Yaon man sinda dyan na tinukdoan kung ano mga dapat gibuhon. And later nga ni, later this afternoon, demonstration teaching. Them to address such Kasi nang idea kung paano gigibuhon. may I And some of invite the participants, magkakagawa man ni the return them. representatives? Kung igwa mga pararehong hapot ang mga partukdo, inimayong iba kundi ang maaraman kung ano man subuot ang insentibo na sa indang makukuha. Okay. Pinaka-ano ninda kasi, Nine. Oh, thank you so much, ma'am. basically si incentives na makukuha Okay, then kang each individual teacher kung ma-participate sila o matuklo sila sa National Learning Camp. Sa presente, igwa na subot 3,000 ang nagpalista para sa National Learning Camp halis sa manlain-lain na eskwelahan sa siyudad kang Naga. Alaga din ni pwede pang magbago hasta sa huring aldaw bago magpoon ang nasambit ng programa. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, para masyertong protektado ang mga evacuees sa siyudad kan Tabaco, partikularmente ang mga yaon sa Mayon Elementary School, Buwang Evacuation Center, Buhian Evacuation Center, San Antonio Evacuation Center, Asimpawa Evacuation Center. Nagkondusir nin disinfection ang grupo kan Mayon Response sa paagi kan Albay Provincial Health Office. Ang laog asin luwas kan evacuation ang pinaglibot kan disinfection team. Padagos sa mga Bareta. Trade Fair kan Person with Disability Vendors Association madurar nin sarong semana sa Plaza Rizal. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Bisita kan Persons with Disability Vendors Association sa siyudad kang Naga, nagkaperang opisyal kan lokal na gobyerno kang Naga sa pagbubukas kang sedang trade fair sa Plaza Rizal, Gazebo, Kasudma. Suzuki City Councilor Dodit Beltran, Chairman kang Committee on Persons with Disability, madurar hasta petsa 25 kang persenting bulan trade fair sa Plaza Rizal na pinaghagadan naman subot niya ning suporta halis sa sangguniang panlunsod. Apig po na po sa si trade fair duman po sa Plaza Rizal, Gazebo. Maugmaman po, tadakol po si mga PWDing may mga paninda. Gigibuhon po nindayan sa loob po ning sarong simana from July 17 to July 25. Iyo po yan ang sa indang pagtinda duman sa Gazebo. Hinagad tamaan po yan ning tabang sa sangguniang panlunsod. Kabali pa sa aktibidad gunya na PWD Month sa Naga, iyo ang pagkakaigwa ng Basic Sign Language Seminar sa mga barangay kang syudad. Uga po kitang CBRS training on Basic Sign Language sa Science Centrum po siya. Sa 27 man po, uga po kita ng training on establishing of psychotherapeutic relationship for community mental health. Mientras tanto, ang culminating activity gigawin sa petsa 31 kang Hulyo kasabay kang pagkasal sa 4 na pades na mag-aragom na miyembro kang PWD. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak.
Sa iba pang bareta, ang pag-edukar sa paaginin pagpapaliwanag sa mga taxpayer kung taano takaipuhan nindang magbayad nin tamang buwis. Ang nahihiling ni Attorney VC Cadangen, OIC Regional Director kan Bureau of Internal Revenue sa Bicol, sa paglangkaw kan sa indang koleksyon ngunya na amay na parte kan taon 2023. Sa bulan ka Nobyembre, maaaraman subuot ninda kung malalampasan kan BIR Bicol ang target collection ngunya na taon. Ine-educate namin sila na kailangan nilang mag-register, mag-file, and magbayad ng tamang taxes. Alam naman natin lahat na nung pandemic, maraming affected na businesses, maraming nagsara. Yun yung napansin namin. Maraming nagpaparegister na bagong businesses. Yung mga nagsara noon, nabubuhay ulit ngayon. Napapalitan. Oo, napapalitan. So it's a good sign para sa amin. Padagos pa sa mga bareta, daisinwerte ang junior basketball team kang Naga College Foundation sa pakikipaghampangan ninda sa Western Visayas team sa patapuso ng National Prisa 2023. Ang detalye sa report ni junior correspondent Christian Reyes hali sa Zamboanga City. Yes, Sir Mark, sa enot nga ning pagkakataon nakatungtong ang Bicol Region na nirepresentar kang NCF Junior Cubs sa ginanap na Juniors Basketball Championship sa Huring Aldao kang National PISA 2023. Daiman swinerte na makuha ang kampyonato, naging magayon ang laban kang Bicol Region kontra sa Region 7 na Western Visayas. Nagpailing tulas ng bagi sa mga Cubs sa first quarter sa score na 32-15. Nagpadagos ang magayon na kawat asin nagpaoran ng tres asin depensa na nagpahirap sa kalaban na makalamang sa second quarter na may score na 52-44. Naging dikdikan ang laban kang maglaog ang third quarter. Mas naging mahigpit ang depensa kang Western Visayas asin nalamangan sa huring segundo kang kawat. Sinarado ang third quarter sa score na 73-74. Sa huring quarter, mas naging puspusan ang depensa kang duwang kupunan. Magayon ang laog kang quarter sa Western Visayas asin mas nagkaititan na sa loob kang hardcourt. Sa mga huring minuto kang kawat, nagpalitan ni mga puntos asin foul na mas nagpadagdag sa intensity asin excitement dailang sa mga parakawat kundi pati lang sa paradalan. Sa huri, napangaralan ng Western Visayas bilang champion sa juniors basketball na nagtapos sa score na 97-98. Para kay Coach Brian Ayo, assistant coach kan Juniors Cup, silver medalist sa juniors basketball, daiman nako ang kampyonato, naging magayon man ang experience na ini para mas lalo sila maging determinado sa mga masunod pang laban. First of all, sa first time to join boys basketball, so very thankful na for the first time nakapasok kami ng finals game, gold medal game, and we fell short. We will just bring home silver medal. Wala akong masabi sa mga bata, sa players, sa staff. We're very happy, proud na they give everything. Yung mga players bigay lahat, boost, lakas, buwis buhay. All out sila sa lahat ng games namin, and very thankful pa kami din sa commitment nila. Naging emosyonal man ang mga players araw din na Eric J. Riaza at Sean Lucido sa naging resulta kang kawat, pero para sa inda, sarong magayon na eksperyensya ini. Nagpasalamat man sinda sa NCF community na nagsuporta sa inda hanggang sa huling aldaw kang kawat. Siyempre po exciting at masaya po dahil first time po namin nakaabot dito at kami po ang inaasa ng Bicol Region. Ginawa po namin best namin at babawi po kami next na PESA game. Okay lang po, experience din, and solid man, kahit congrats pa rin kahit silver lang. Nagpapasalamat po ako sa mga sumusuporta sa amin, sa NCF community, kay Pres Mario. Thank you so much sa support nyo sa Team Region 5, sa NCF Cubs, and very thankful kami kay Sir Mario Villanueva, kay Coach Momo, sa lahat ng coaching staff, kay Ma'am Nelba Olaso and Sir Bing Rosales. Very thankful po kami sa support nila, and sa lahat ng mga athletes, mga fellow Bicol Region players, fellow NCF Tigers athletes na nag-support sa amin kanina and sa live. Maraming salamat po sa inyo. Haliigdi sa Zamboanga City para sa National PISA 2023 updates, Christine Reyes, Newsbreak.
Sa pagbabalik ng news break, Naga City Police Office mas magiging maingat sa pagpreparar kan mga drug cases. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwalta ng GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City. And enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang go bag. Ang isang go bag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Want to build a bright future? Now is the perfect time. The Mariners Polytechnic Colleges Incorporated will surely make your dreams into a reality. Ahoy! And be one of us. Be part of the biggest private maritime institution that leads you to be globally competitive. Choose Mariners. Be one of us. Choose Mariners. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. Sa pagpapadagos kan mga bareta, para masiguro na mayong madidismiss na kaso laban sa mga sospek na naimbuelto sa iligal na droga, mas magiging malikay subuot ang Naga City Police Office sa pagpreparar kan sa indang mga drug cases. Ang detalye sa report ni Melvin Machado.
Kanakalisal daw na Domingo, aabot sa 3.4 million pesos in illegal na droga ang na-recover ka mga otoridad. As in pagkakaaresto kan sarong suspect digdi sa siyudad kang Naga. Dahil padigdi kabali si mga nainot na anti-drug operation kang Naga City Police Office na mga suspect nasa angatanin kaso. Alagad ngunyan, mas magiging malikay. As in hihingutuhan ang kada detalye kan kasong isasangat para daisubot madismiss. Inang pagsisiguro ni Police Lieutenant Colonel Dario Sola, Deputy City Director for Operation kang Naga City Police Office. So doon natututo na tayo doon sa mga sabihin nating technical errors or may mga naging konti na sabihin nating butas. So doon pa lang nag-adjust kami. Kaya ngayon sinisiguro namin with mga station commanders natin na closely supervised, of course, City Director laging nagpapaalala, and then i-case review namin palagi yung mga documents. Kaya ang tulong naman ng legal officer namin andyan to ensure na yung mga document na ipapile namin sa prosecution ay talagang maayos. Kasi doon tayo palaging sinisilip. Sakaling ang mga personahe na subot kang Naga City Police sa magkaigwanin pagkukulang siri kang day pag-atender sa korte para sa pagdangog kang kaso, may katampad man subot ining aksyon hali sa saindang opisina. Actually po yung magiging epekto kung talagang magkaroon tayo ng mga yung hinabang failure to appear. So, pwede ma-dismiss yung kaso. So, pag gano'n naman, kinakasuhan din natin yung mga police na hindi justified yung kanilang absence on why not to appear as witness against the suspect for illegal drugs. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, dakula ang pagtubod ni Police Lieutenant Colonel Jeffrey Tudenio, Chief of Police Campili Municipal Police Station, na may epekto sa kampanya laban sa illegal na droga ang sa inang pagkakadakop sa 5 persona kang nakalis na Sabado sa Barangay Kadlan kan sa indang Banwaan. May pagdudaman ang nasabing opisyal na posibleng subuot na pinaggagamit kan sindikato sa illegal na droga ang mga suspek na sa indang naaresto sa ginibong anti-drug buy-bust operation. Baka ito rin po yung ginagamit ng mga middle runner nung subject namin. Sa iba pang mga bareta, 10 personahe kan Public Safety Office ang deputized na ngunyan kan Land Transportation Office na maimplementar kan mga ley sa trapiko na daisakop kan ordinaryong miyembro kan Public Safety Office. Susog sa impormasyon ni Mr. Rene Gumba, Head kan Public Safety Office, gabos permanenteng empleyado ang 10 personahe kan PSO na iyuman subot ang hinahagad kan LTO bago sinda matauanin deputization. Sa iba pang bareta, nag-atindir ang mga haralangkaw na opisyal kang Naga City Police Office sa Lubungunya na Aldao kay Patrolman Ronnie Reveriza Jr. Sa Banawaan man yan kan Nabwa Camarines Sur, hanggang sa huring pagkakataon ipinamati kan mga kaibanan ni Patrolman Reveriza ang sa indang pagmundo. Asin pakikidumamay sa pamilya kaini, huli sa amay na pagtalikod sa kinakban sa tahaw kan sa iyang pagsunod sa sinumpaan na trabaho bilang pulis. Sa iba pang bareta, mga enrollee sa College of Accountancy and Finance kan Naga College Foundation pinag-inspirar sa paagikan mga accomplishment kan mga naggraduar hali sa nasabing departamento. Ang detalye sa report ni Junior Correspondent Kayla Casulia. Saro sa mga departamento kan Naga College Foundation and College of Accountancy and Finance ang padagos na nagaako nin mga bagong enrollees na gustong madagdagan ang kaaraman manungod sa numero as negosyo. Maugmang ibinida kan din kan CAF na si Lawrence Aster Pelihera ang sa indang may offer na mga kurso. We are offering 3 programs. Our flagship is the Bachelor of Science in Accountancy, together with Bachelor of Science in Accounting Information System, and we have Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. Susog din Pelihera, igwang 208 na mga estudyante ang nagraduar hali sa indang departamento ngunya na taon. For this year, for BSA, we have 76 graduates. For BSAIS, we have 21. And for BSBA, Financial Management, we have 111 graduates. For incoming second year, third year, and fourth year, they are required to take qualifying exam before they can enroll for the next level. Proud man niyang sinabi ang mga trabaho kan sa indang mga graduates.
for our CPA graduates, they are currently working in different government agencies like Commission on Audit and BIR. Some are working in private, some in academe here in Naga College Foundation, and some are in the public accounting. So for our financial management graduates, they are in banking and finance industry. Nagtao man siya nin mensahe para sa mga interesadong magkuakan kurso na yaon sa CAF. Sa mga gustong maging Certified Public Accountant, tara na! Enroll na sa Naga College Foundation, College of Accountancy and Finance. Be one of us! Join us as we leap into the future. Be a tiger now. Para sa GNN TV 48 Naga, Kayla Kasulya, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, manlain-lain na emosyon ngunyan ang namamatean kan mga atleta sa National Prisaa 2023 mientras na nagrarani na ang pagtatapos kaini ngunyan na semana asin kadaklan sa mga kinakawat championship game na. Ang iba pang detalyes ka nagpapadagos na 2023 National Prisaa sa Zamboanga City ihahatod ni Ja Maika Angeles. Kaugmahan kabaasin paglaom an halo-halong emosyon na matidigdi sa Prisaa National Games 2023 mientras na nagpapadagos ang mga kawat para sa huling aldaw kaini. Sa enot na set kan finals game kan women's volleyball team na dipisilan ang team kan NCF sa depensa asin komunikasyon rason kung ta na sinda kinapos. Nahirapan po kami sa receive namin and yung in-adjust po namin talaga yung bawasan yung error namin sa first set and babaguhin po namin yun, yung mindset namin baguhin sa second set. Yun po yung Na iwas service error lang po and then usap sa loob ng court kung sino kukuha ng first ball, ng hulog, ng drop ball po. And then abante kami para makapuntos kami. Alagad sinda nagbawi man sa mga nagsunod pang mga set. Riribayan kan makukusog na rapado asin mas pinakusog na depensa ang pinahiling kan kada kupunan. Emotional ang players kan NCF Women's Volleyball Team matapos nindang madaog ang sarong matibay na grupo hale sa Region 12, ang Saksargen. Ini sarong history nin huli ta ini ang pinaka-enot na beses na maka-gold medal ang Bicol Region sa National Prisaa Games. Ini man rason kan mayong kapantay na kaugmahan kan sa indang coach na si Coach Parley Tupaz. Yung advice ko sa kanila, sabi ko nga, kung manalo tayo ng gold is history ng volleyball women's sa Prisaa. Kasi ito lang, first time pa lang to na since nagsimula yung Prisaa. Ngayon pa lang nag-champion yung Region 5. Kaya yun, sabi ko, paghanda natin na maigi para makuha ang gold. Si Iski Flores kan NCF ang diniklara bilang best setter. Best opposite hitter man si Natasha K. Bombita as in ang best open spiker and most valuable player na si Ara L. Lapanique. Padagos lang na mag-antabay para sa mga pinal na resulta kan mga kawat digdi sa GNN TV 48 Naga. Hale sa Zamboanga City para sa National Prisaa 2023, Ja Maika Angeles. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na follow ang samoyang official Facebook fan page GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button kan samoyang official YouTube channel GNN TV 48 Naga tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.